Nos no a sinti e peso ainda. E peso ainda tin ku bai wòrdu sintí. Pero nos pueblo no por karga mas gastu, no por karga mas kosto di bida ku a bin ta oumentá bou di tur gobièrnu. Tur gobièrnu. Gobièrnunan ku a forma parti di nan tambe bou signatura bèrdè, gobièrnu ku a forma parti kuné bou signatura gel. I ketu bai nos ta mira ku e forma fásil di purba tapa burakunan finansiero ta dor di oumentá kosto di bida di nos hendenan i oumentá e gasto di hasi negoshi akinan na Aruba. Awe promé di ougùstùs, pa falta di korahe, pa falta di kohon di parti di un gobièrnu pa bisa ku BTW tabata e kaminda ku nos mester a kana, pero pa motibu polítikonan ta hopi mas fásil pa nos bende un BBO na grens ku ta generá miónes pa gobièrnu di Aruba, pero ku atrobe ta empobresé, ta hasi kosto di bida di nos hendenan mas difísil. Den e dianan aki m'a topa ku asina hopi hende, den tur skina, penshonadonan, pero parehanan yòn, hendenan den nos komunidat den bon posishon i tambe den posishonnan mas marginal, ku simpelmente ta bisa ku nan no por karga e gasto di kosto di bida mas. E komersiante ni ku nos kier, e komersiante no por apsorbé esaki mas. E tin ku pas'é dor pa e komunidat i e komunidat simpelmente no tin espasio mas pa por karga mas gasto. I ta p'esei awe m'a hasi un invitashon un biaha mas públiko na Promé Minister i e gobièrnu aki pa no ban introdusí ningun medida mas desde awe ku ta e último ku ta wòrdu introdusí ku poder di Dios i habri un diálogo nashonal ariba kon nos ta bai baha gastonan den gobièrnu, kon nos ta bai redusí e gasto di personal, kon nos ta bai haya baha e gastonan ku tin koriente di gobièrnu dor di, entre otro, privatisá, independisá i asta eliminá sierto departamentonan di gobièrnu ku na e momentonan aki no ta nesesario i ku naturalmente nos por hasi hopi mas efisiente dentro di gobièrnu. Gobièrnu hasi un tarea, un ehersisio, pa loke ta trata nombramentu di ámtenarnan. Saka esaki kompletamente for di man polítiko. Tin rapòrtnan di añasnan atras ku ya kaba mustra riba e echo ku esaki mester tuma lugá. Laga nos tuma e desishon awe. Laga nos siña korahe awe. Laga nos siña kohon awe. Oposishon i gobièrnu uni den un diálogo huntu ku gremionan akinan na Aruba promé ku e nèks medida bin, promé ku atrobe nos haya nos ku un otro diskushon riba un oumento di penshun, di prima di penshun òf riba un prima di azv òf ariba un un oumento na na Serlimar òf di awa ku koriente òf gas akinan na Aruba. Laga nos ya hasi un un yamada na gobièrnu pa habri e diálogo sosial aki ariba bahamentu di gasto awe pasobra ta hopi espasio tin dentro di gobièrnu pa por baha, redusí i na un forma struktural ku tur aña bo ta keda gana dor di bahamentu di gastu di gobièrnu ku sierto momento bo por duna bèk na nos komunidat.